Nawe minista wa ukaria bwa ndene, Profesa Kithure Kindiki, neethiritwe akiuga agatigira ni akurwana na wagagia amwe na kinya agagia bari bongwa. Ethiritwe akiaria ari nteere cia Nturiri, aria ethiritwe akiuga nkuruki kinya akethirwa akirwana na mantu jegie nchobi ndigani na watho, na gutigira baria bonthe bakugwatikana kiri mantu jegie wagagia ni bagwikirwa mpine, na baria bakethwa bakiumia kiongo ntaira ciao cirio. Nkuruki neethiritwe akiongerera bubu kuumania na wagagia buria bwithiritwe bukioneka ndene ya gicigo bunge kia Igembe, amwe na kinya kwonekana miankene ya Isiolo na Meru. Anichani ya Victory Revival Nturiri kiri gicigo mbunge kia Maremu nthi kurainira minista wa ukaria bwa ndeni Profesa Kithure Kindiki. Kindiki andamanite na atongoria bangi kathumba ndeni ya kaunti ya Tharaka Nithi na nkinya kiri gicigo mbunge kia Mara. Tika twatigire gukumisi, no tukwonaga TV-ini, lakini nukumenya na ngeri cia njara ni mbega. Akiariria etigeri na nkinya akari ba nthiguru ya Kenya, ariuga gwe no akunjite chati kwingirana na nkinya kurwa na amba ba ndithia bara batharikirite kaunti 13 mwanka munthi. Tutahakikisha liwe liwalo, mbele nyuma, juu chini, kulia kushoto, safari ya majangili wa wizi wa ng'ombe lazima ifike kikomo safari hii. Kindiki augite tiga kugwata na kwira kotini amba baba ba ndithia. Ariuga nkinya bara bagaukagia mpagaga na mianki bakaumba kwithirwa bakingirana na thirikari. So just like terrorists, the days of the bandits are over. Zimeisha. Na mimi hao waungwana wanafikiri tunafanya mchezo, tutakamatana nao. Hii biashara hii imefika mwisho. Wale tutashika, tutapeleka kotini. Wale watatutisha na bunduki, sisi tuko na bunduki. Sijui kama tunaelewana. Yes. Na nimesema nilikuwa kule Samburu juzi, nimepeana idadi ya wale tumeshika. Na kuna wengine wanajaribu kututisha na bunduki, mpaka wengine wakaumiza askari wetu na maafisa wa usalama, wengine wakawaangusha askari wetu. Akiongera augite kiri ndwaa yake ya guciata na kutheria nthiguru ya Kenya no nginya nchobi ndegei watho yumbe kuthira. Akiorotagira atongoria ba matura kura nchobi ndegei watho ciaumbire kwithirwa ikianda nkunyu. Kuna tofauti ya wale magaidi ambao wanatoka nchi jirani kuja kupiga mabomu huku. Hakuna tofauti na wale wezi wa mifugo. Hakuna tofauti ya hao na hao watu ambao wanauza hii sumu, ambao wanasema ni pombe, ambayo imeharibu kizazi kizima. And the same way we are focused on eradicating terrorism, eradicating banditry, we must eradicate the sale, consumption, and abuse of toxic, alcoholic, and narcotic drugs that are spoiling our generation. Akirikiria augite no nginya kwithirwe kuri na aruti wira ba thirikari bara baumbire kwithirwa bakimamira matu na gukinyangira mantu mara makarikite mbari cia Shakahola, kaunti ya Kilifi. Tuko na maofisa wetu wa ujasusi, kuna maofisa wetu wa polisi, kuna maofisa wetu wa utawala wa nchi kutoka regional commissioner kwenda mpaka nyumba kumi. Kuwa na maofisa wa upelelezi pale na maofisa wa ujasusi. Watu wengi kiasi kile kuuawa kinyama haingetokea kama tungekuwa sisi zote tumefanya kazi yetu vile ilikuwa inatakikana. Ino itathirite, Kindiki arikiritie mabicha bonthe bara baruta wira mbari inu cia Kilifi kagita kara ntheto inu yakarikaga. No nkinya baumbe kwithirwa bakiraithirua i thirikari gintu kiria kiumba kubathiriria nkinya wira. Ofisa wowote wa serikali ambaye alikuwa kazini pale na labda angezuia yale maafa yafanyike, ama alikuwa na habari, hakutoa hiyo habari, ama akapewa habari akaipuuza, ama akakula hongo, akasaidia wale wakora kufanya ile uhalifu, au maofisa lazima wawajibike na lazima watoke kazini. Nkiripotera Weru Wikendi kuuma gicigo mbunge kia Mara, mbitagwa Martin Mugambi.